Maiteípa, maiteípa, mba'éichapa ryke'ykuéra, mba'éichapa jejetopa joaitemi hína, mba'éiko jaikomi, mba'éiko ñane ko'ẽ, oúma ñane ko'ẽtĩ ha ko ko'ẽtĩ og̃uahẽvo ha'e peẽme avei amopu'ãvo che kaygua. Ka'ay ha Torá, maymáva oñe'ẽva peẽme pende angirũ Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Mba'éichapa ryke'y? Péina ñambojepytaso jeýma pende ykére ha pene ndivéi ha pende ñe'ẽmbyry popeguápe. Ko rembiapo ára ha ára rojapóva roho rome'ẽvo aguyjeteete, añetetehaitépe, ore korasõ ñoko'õikuaitégui. Ha Yahweh-pe g̃uarã ome'ẽháre ore pe tesãi ikatu hag̃uáicha ko'ã mba'e porãite rojapo. Peẽme g̃uarã, aguyje che angirũme hína omosarambía pe Facebook-pe rupi g̃uarã ha omosarambía YouTube rupi g̃uarã ko'ã tembiapo Pastor Sergio-pe. Ome'ẽ ore aguyje Yahweh-pe opermitiháre ore roservi chupe ko'ág̃a ko'ã tembiapo rupive. Ka'ay ha Torá hína. Mba'e chiko ryke'ykuéra? Mba'éiko jaha hese? Más 595 985 162 975 ñande este pumbyry popegua. Jakai'ukuévoma hína. Radio Guasa rupive oĩ heta ñanerendu avei, mbovy ñande iñe'ẽ hikuái ohaía ñande avei mensaje de texto y audio. Ha upéicha avei ñande aguyje enterovetévape ikatu haguére hikuái este o japysaka ñanderehe ojapo pe mba'éiko ja'éta hína. Ojapo pe pa'ũngymi ikatu hag̃uáicha ñanerendu. Ha upépe ojapysaka ohendu ha upekuévo imba'ekuaa hikuái, oaprende hikuái. Oĩetéma jaha hese hína jajepytaso hese Pablo jehaipyre, kuatia jehaipyre maymáva Galataguakuérape. Ha Galataguakuérape capítulo 1-pe jaike ha atopa ryke'y ko capítulo 1-pe jahakuetévo hag̃ua jaike hag̃ua pe capítulo 2-pe mokõihápe. Dos versículo ja jatokáta ko uno, capítulo 1 ha pe jaikéma hag̃ua capítulo 2-pe, pues ñandéko jaipe'áta jaháo la, la idea ngo py lo mitã ojeure ñande kuri ijetu'uvekueténte pota jaexplica kuri la estudio de Gálatas. Pero mba'éichata jajagarráta jajagarra, bueno, peteĩ versículo'i, águi versículo'i amo péicha ha upévare kuri che adecidi ajapo desde el capítulo 1 aja. Ha upéi che ha'e kuri ja jajapotaha jahávo ká otratahápe hína ja ñañemongetahápe hypy'ũhápe umi comentario jatopáva pe Gálatas capítulo 1-pe nahesakãi ñañemyesakãta jahávo. Ha umi hesakã voíngo jahejáta péicha. Ha ápengo jatopa hesakã mbalendomo'ãi ko opakuetévo ko Gálatas capítulo 1. Ha este pe versículo 15 tenonde otore ja ndaiporivéima la omboesareaiteia lo mitãme. Pero che ajapose ti comentario'i pe versículo 15 ha versículo 16 de capítulo 1. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua. Méramo oĩ lo mitã orukasea ñande iñe'ẽmi, ojeruresévo ñande ñañembo'emi hag̃ua hesekuéra hembikotevẽmíre, térã hasymírõ hína, katu hag̃uáicha jajapo hesekuéra la ayuno, oración ha vigilia. Ha oiméramo oĩ ñanembojopoisemi avei, vaya opytáma ikaropekueraitépe. Péva ko númerope peñekomunika. Ha pe videópe pehecháta avei congregación Betel número de teléfono pumbyry popegua. Ñemoĩséramo hendive en contacto avei, ha'ekuéra omyapesãi aíva ko tembiapo, Pastor Sergio ndi. Ha este péva ha'e la ore número-kuéra hína. Pejerureséramo ha'e orekopaite archivado ryke'ykuéra la de todas las ediciones. Ha ndaikuaáinte che la una, una vetépa errecibipáta porque ipuku'ive. Ko'ág̃a jaikéta edición número 40-pe hína. Edición número 40, mba'e ko nde. Pastor Sergio, mba'e, mba'e bendición, pastor, aikotevẽmívo los 40 erukapaite chéve. Iképe ahaja. Ha ko oiméva michĩ'imimi orahakáta nde hína la oiméramo ofalta nde alguno mba'e. Héẽ, peñemongetántema hendie. Ha'etéma. Oĩetéma mba'éiko he'i pe apóstol Pablo hína pe Gálatas capítulo 1 versículo este 15-pe. Outa porãma guare pe ñande Ru guasuete Jaguépe, Ñandejárape. Ha'e chemboyke'akue, che aparta. Aĩrõ guare che sy ryépema voi, ha che renói pe imba'e porãite rupive, ome'ẽvo chéve ko jopói che namereséiva. Upekuévo ohechauka hag̃uáicha chéve ita'ýrape, ha ikatu hag̃uáicha che amyapesãi ko ita'ýrape maymáva tetã ambuekuéra rupi. Ápe jatopa este péa ko versión-pe he'i maymáva Ohechauka, ohechauka che retepyetépe. Péa ótro. Ita'ýrare. Ikatu hag̃uáicha che amomarã, amoambue pe ita'ýrape opa tetã ambue rupive. Péa oikove. Ohechauka ha omyesakã che ita'ýrape che pypete voi he'i. En mí. Jahechami España ñe'ẽme upéva ñamoñe'ẽta ko'ág̃a. Pero cuando agradó a Elohim, Yahweh, que me apartó desde el vientre de mi madre y me llamó por su gracia, revelar a su Hijo en mí, en mí, para que yo le predicase entre los gentiles, no consulté enseguida con carne ni sangre. Ha ápe he'i, Che naporandúikuri mavavépe mba'éichapa ajapova'erã ko tembiapo, ni peteĩ kuimba'épe naporandúi mba'éichapa ajapova'erã ko tembiapo. No consulté enseguida con carne ni sangre. Carne y sangre mba'éiko péva la he'íva ápe he'i noĩta. Ha upéicha Pablo he'i avei. Jagueteoi mbora'e oiporavo chupe maimína. Ha'e oĩrõ guare isy ryépe ha upégui ohenói chupe imba'e porãngatuete rupive ha ome'ẽ chupe kua ko jopói ijojaha'ỹva, gracia, favor inmerecido, de, de revelarle a su hijo en él mismo, orrevela, ohechaka chupe. Oipe'a chugui pe vélo, oipe'a chugui pe trapo hũ. Ha'éko nokonoséi kuri la Yahshua, ha'éko oĩ kóntrape kuri pórke penemandu'ápa mba'épa ojapo oikóvo kuri. Pablo, mba'e ojapo ra'e oikóva? Omuña, omozaparráncho, ombotyryry, oñapytĩ, oraha ka'irãime lo mitãme, umi maymáva ojerovia Yahshua-re ha no, ko'ág̃a he'i no. Pe ajaguete ko'ág̃a orrevelami chéve la ita'ýra che pype he'i. Che renói mboýma mbora'e. Atamína ha'e ndopillái ko'ã mba'e, ha'e oiko ojerretova, ha'e oiko omosarambi, ha'e oiko opu'ã Yahweh ra'y discipulokuérare, ha'e oiko opu'ã Yahshua congregación-guáre, ondohopukúi voi. Ha mba'e la jatopa, Amerike'y, mba'e la katu ajarrekata ko'ã dos versículo'ígui. Jahecha mba'éicha Ñanderuete, Ñandejaraite Jahue, omyesakã ha ohechaka ita'ýrape. Apóstol Pablo akã kotyetépe oĩ. Péa ko revelación'i péa ndaha'éina, ndaha'eietéina péicha ohendu va'ekue ha'e upérupinte lo mitã jurúipinte térã katu najeko rupi. No, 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 no. Oĩ najeko, porque ha'e upéva, ha'e upéva ohendúma oĩkuri. Ha'e upéva oikuaáma oĩkuri, upéva ha'e Upéva pe información ha'e orekomoĩ kuri. Upévare oĩ kuri ha'e la itavyete ryguasu kurúicha opererepa otopa, porque icelóso kuri ha'e mo'ã umi opu'ã Ñandejára Jahue léi kóntrape. Porque ha'e orovia kuri la ha'éko oroviaitei kuri la ombo'e va'ekue chupe hikuái. Heẽ, la obra de la ley. Heẽ, ha mba'éiko ko'ã oúta he'i, mba'éiko ko'ã la he'íta, mba'éiko pe'ã hereje, nambre, ha'e ipochy he'i. Umi otro Yahshua umía discípulo py ya ndojapopaitevéima la umi fariseo-kuéra he'íva, porque penemandu'ápa Yahshua voi he'i chupekuéra kuri, la ley de Moisés-pe penembo'érõnte pejapo ha la ha'ekuéra ojapóva la hi'obrakuéra ke ani pejapo, porque ha'ekuéra voi ndohupíri ni peteĩ ikuã omongu'e hag̃ua umi mba'e he'i. Héẽ. Ha el apóstol Pablo ohecha, no mba'e, ko'ã ndojapo mba'éiko péva ko'ã violadores, mba'e la oviola ha'ekuéra ha'e oimo'ã umi Yahshua discípulo-kuéra oviola la Torá. Porque ha'e oimo'ãpy la obra de la ley ha la Torá únonte kuri, la, la, la Torá ngo hína la ley de Moisés aja. Ha Pablo ngo omezclapaite akue upéva, penemandu'ápa upéva jaexplikáma kuri lo mitãme pe ojure ñande aclaración kuri. Héẽ. Péro ko'ág̃a chupe hesakã orrevelávo chupe Yahweh la ita'ýra, ita'ýra oñe'ẽ apóstol Pablo ndive, oñemongeta hendive. Péro moõpe la conversación oiko pe iñakã kotýpe iñakã kotykuaitépe, hendiete la téma hína. He'íva ku lo mitã ojováre, mano a mano che. Ndaha'eiete hína la najeko rupi péicha akue, péicha amóicha, no, no. He'íva ku péva peteĩ revelación muy íntima, muy personal. Ndaha'éi peteĩ revelación exterior, ndaha'éi, ndaha'éi entérope g̃uarã upéva. Mba'ére? Porque ha'énteko la ohecha va'ekue ha ohendu porãiterei mba'épa la Yahshua he'i va'ekue chupe pe omimbipárõ guare ha ojekuaauka guare chupe. Penemandu'ápa hína ojaparesérõ guare chupe pe ohórõ guare táva Damáscope ha'e ikatu hag̃uáicha omosarambipa lo mitãme. Ha upépe ha'e he'i, bueno, chéngo he'i, ha'e omombe'u jey upe rire la itestimonio ha ha'e he'i ke ha'e ohendu hague. Ahendu porãiterei he'i voi. La che réragui che renóirõ guare he'i voi ha'e. Quiere decir que ohendu porã. Ha ohecha tio omimbipa ha upéve pe omimbipa akuápe ha'e opyta ciego-icha. Otĩ revelación informal-etei. Ha mba'e tio pa jatopa Hechos capítulo 9 versículo 4 al 7-pe. Posiblemente umi umi soldadokuéra oúva hendie hína pe omoirũ va'ekue chupe umi kuimba'ekuéra, umía ohendu la ruido-pe nontendéi la oikóva ha ndohechái. Ha'ekuéra, pórke la ohendu ha ohecha porã rire la oikóva jarekóva mo'ãgui pe Pablo por lo menos imandu'áta hesekuéra avei kuri térã algún ládo pe Bíbliape jatopáta la ko'ã omombe'u hague avei mba'épa la ohendúva ha ohecha. No, péro ndaipóri registro bíblico de mba'épa ko'ã la ohendúva ko ohechakue. Quiere decir que kuéra oiko la sununúpo nontendéi la oikóva, solamente ohechántema la huvicha Pablo ho'a itavyraíve ndoikuaái moõ otro lado ojapíta aja. Kua cuando pillé la oikuaa. Mba'ére? Porque la revelación ndaha'éi chupekuérape g̃uarã. Ha ndaha'éi chupekuérape g̃uarã. Pa Pablope g̃uarãgui hendie la toque. Oĩetéma upéicharõ, héẽ. Ndaipóri registro, no, ndaipóri la umíva umi soldado oñekonverti hague mba'e, ndaipóri. Ha péa ko apóstol Pablo ko upépe oreko peteĩ experiencia péa pe revelación pe ta'ýra oñepresenta chupe, Ñandejára Yahweh ra'y. Ha oreko ha'e peteĩ experiencia imbareteteía ijojaha'ỹva. Ha upéva pe experiencia, pe revelación, pe oñemongeta ha ojekuaauka chupe Yahshua he'i, Mba'e otaĩna mba'épa he'i chupe, nde chepersegi, Saulo he'i chupe. Nde epu'ã che rehe eiko he'i chupe, nde chepersegi. Bárbaro, ha'e oñemondýi mba'e semejante poder omimbipa upe ikangypa ha'e ndaipu'akái ijehe. Ha upépe ha'e oporandu guare chupe, ndéiko ma, en lengua hebrea oñe'ẽ hikuái hína. Lengua hebréape oñe'ẽ hikuái. Ha mba'e he'i chupe la upe omimbipa upe oñe'ẽ upépe hína? Che ha'e Yahshua he'i chupe. Nde'éi chupe yo soy Jesús, porque la Jesús ndaha'éi hebreo hína. Eh, ha la Jesús nde'ise ndorekói el mismo significado la Yahshua. Yahweh salva he'ise la Yahshua hína. Mm. Ha upépe el apóstol Pablo opyta pe iñakã kotýpe iconducta mm, ja ndaha'evéima el mismo. Ha'éko he'i kuri eh, ñande jaleeo hína pe Gálatas capítulo 1, este, versículo 13, peẽ peikuaágui la che la che conducta mba'éichapa he'i. O sea, mba'éicha la icarácter, la ipersonalidad, mba'épa ha'e la orovia kuri jaja. Yma he'i, pero ko'ág̃a nahanivéima he'i. Ojaparesévo g̃uarã chupe la Yahshua HaMashiach, oiko peteĩ, este, oiko peteĩ cambio pe hekovépe. Eh, ojevoleaite chupe hekove iporã hag̃uáicha. Ohejáma oĩ umi naiporãiva, umi ojavypa va'ekue omombopáma umi religiosidad umíva. Ha upéva la ñande heta vése ja'e avy la alguno he'i, no, yo tengo intimidad con el Hijo, tengo intimidad con el Padre, nambrena. Pero ha'e la religiosidad-gui henyhẽte, práctica de hombre henyhẽte la hekove. Ojapo odisparata he'i he'i'ỹarã ndaipóri la Biblia. Jahecháma hína mba'éicha pe Facebook-pe la umi he'íva hína la orekoha comunión con el Padre, con el Hijo, que le reveló esto, aquello. Orrevela ndaje chupe peteĩ, peteĩ he'i orrevela hague chupe la orekóva peteĩ mazo de madera. Ha upéva upe mazo de madera ombojárã la gente akãre tepa hasyhápe ha orrecibíta unción okuera hag̃ua he'i. Ohatamína hína mba'e oĩ revelación, moõpi oĩ la Torá-pe. Oĩ katu ótro he'íti kuña he'i orrecibi hague revelación ahí. Ha'e oguapy va'erã peteĩ sillón tronoichaguápe ha pynandi ha la gente ou va'erã ohetũ chupe ipýpe ha orrecibi hag̃ua la unción. Peteĩ poder ha ifomalete'i orrecibi ha okuera oñe'ẽ hag̃ua en lengua-pe amóa. Umía itarovapáva la gente. Mba'e ha péagui la pe ápio la ápio oreko revelación del Padre, revelación del Hijo hína. Cuidado con este tipo de revelaciones. No, ndouiete chugui. Ku otro ladoite olado hína. Ndojopytyietégui ndohói la upéva ko kueheve la upévango ko kueheve la ñaikomenta'imi kuri ndojopytyiete alguno ku'áre upéva kuri che upe comentario ojejapo va'ekue pe evangelio diferente he'i va'ekue el apóstol Pablo. Había sido lo mitã oimo'ã che la ambo'éva la evangelio diferente hína ra'e. Nahániri. Hetaiterei oĩ la oĩva la evangelio diferente porque la ojapóva hína oñedenunciapaitéma ymáma el apóstol Pablo oñe'ẽmba ko'ãre hína voi. Aguatamína, sí, no ha oupa la gente ohetũmba chupe ipýpe. Ha'e oñe'ẽ en lengua upépe ha la ohetũva chupe ipýpente orrecibíta la unción, opu'ã odipara, o sea, akutea. Show. No, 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 eso no. No puede ser jamás, no está escrito eso, tiene que ser así. Ndojehaíri moõvete ñande umíva ñande ñambo'e ani ijapo va'erãha upéicha. Ni upéicha orrecibi va'erãha lo mitã la Espíritu Santo. Mba'e he'ínte Hechos 2.38 Mañana, mba'éichapa errecibían la Espíritu Santo, mba'épa ijapo va'erã. Mba'e ñañemongetapápagui. Ne sorprendéta upéva. ¿Querés recibir el Espíritu Santo? Bueno, mirá que dice Hechos 2.38, emaña upépe. Ha eheka la irreferencia-kuéra. Máva rérapepa ha mba'épa ijapo va'erã ha máva rérapepa. Ezequiel 36, 25. 26. Mba'e he'i upe la Espíritu Santo errecibi mba'e ejapo va'erã. No, ndohói ni iláo he'ígui. Y sí, ha pe ha'e supuesta revelación, pero la Pablo orrecibi va'ekue la revelación, upéva ha'e la ñanembo'éva. Ha upéva jey lo mitã ojagarra ombojerevaipa ha ojapo jey chugui otro revelación. Mira lo que, el, lo que aquí el Padre me ha revelado en la carta de Gálatas. He'i oĩ algunos allá. Orrevela jey, mba'éicha la Pablo pe omborrevelado chupe, orrevela jey otra cosa. Pablo upépe Gálataspe oñe'ẽ a favor de la ley y en contra de la obra de la ley. Ha la pe otro he'i, a mí me reveló que la ley es, nos aprisiona, que péa que amo, oho ese otro lado. Porã ne revelación. No, cuidado con eso, no, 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 no. Ápe ñande jahecha mba'éicha aja Jaguete voi opermiti la ita'ýra ojerrevela. Ojerrevela. Ha mávape? Pablo. Ha mávakuri Pablo? Jaikuaákuri ha'e mba'e apohápa ha ja upéi okambia pe hekove. Pe momento ha'e ja ndaha'éima el mismo, ndaha'eivéima la misma persona, ndoikovevéima ha'e ijupe g̃uarã, Ndaha'e opensa ha ojapóva la ipensamiénto ndaha'éi ijehegui ha chupe g̃uarãntema. Ha pe revelación Yahoshúagui orresivi va'ekue ha pe opyta voi Pablo retekuápe voi, iñakãkotypaitépe voi opyta, ha'ete voi ku oja hese. Sí. Ha upévare ningo Pablo he'i Ha te oiko, ha'éngo he'i, se reveló en mí, he'i, reveló en mí, che pype, che rehe, che ndie. Quiere decir que el apóstol Pablo de ese momento la Yahshua opytaite voi grabado chupe, injertadoite voi ha opyta Yahshua-re, enamoradoite voi opyta. A la pina, mamína, la revelación oúva de parte del Hijo, de parte del Padre cuando revela al Hijo, ñañenamora hese. Ñatendéna la he'ía el apóstol Pablo upe rire aja, Gálatas 2:20-pe, Ndaha'evéima che la aikoveve aje, sino Yahshua HaMashiach la oikóva che pype. Ha, ya no vivo yo, sino que el Mashiach vive en mí. Ajépa idiferente ryke'y la ñande Ru Yahweh orreveláo ñande la ita'ýrape ha la religión orreveláo la ita'ýra. La religión nde orrevelado nde la ita'ýrape ngo ojejapo disparatada aja. Ojerovia ojerovia'ỹarã, ojeho ojeho'ỹarã rakykuéri, oje'e oje'e'ỹarã, oñembo'e oñembo'e'ỹarã, ojejavypa. Pero la Jaguete orrevelado la ita'ýrape, upépe otro. Oiko peteĩ cambio, ha la cambio continuo, ndaha'éi la sapy'aiténte ha péi ja dos tres dia'i ha'e en su primer amor ha otra semana nde echa jeýma chupe desastre. No, ha pe cambio upéva oaumenta, ndopái, pe persona oñesantifikave, iñaranduve, ojekapasitave, orekove revelaciones, mamína, oñesantifika voi, ndaha'éi oĩna la oguata karẽmba jeýva pe rire, ojavypa jey. Ndaha'éi peteĩ cambio momentáneo, sino continuo, en proceso continuo aja. Ha este ha peteĩ la Yahweh orrevela va'ekue chupe la ita'ýrape oikuaa porãitei mápepa oguerovia arã, mba'épa orovia arã, mba'épa osegi arã ha mápepa oobedese arã ha mba'épa oobedese arã la Bíbliape oĩva ha mba'éichapa ojapo arã oĩ hesakã oĩ chupe. Okambia chupe la hekove. Ha mba'e ko Pédrore? Pedro ngo Yahweh avei orrevela chupe la ita'ýra máva. Pe Yahshua oporandu guare, ha peẽiko máva peje che ha'eha hína he'i. Mateo 16, 15 al 17. Peteĩngo, mávaiko he'i la hénte che ha'eha? Ha oĩngo he'íva nde rehe profetaha, ótro nde péicha tiko mba'e tio he'i che? Elías he'i nambre. Ha peẽiko mba'e peje che? Okirirĩmba jey. Ha Pedro osẽ upépe ha he'i chupe, Ndéko ha'e la ta'ýra Ñandejára Yahweh ra'yete. Nde ha'e nembou va'ekue. Tú eres el hijo del Elohim viviente, he'i chupe. Bárbaro. Mba'e he'i chupe Yahshua? Ko'ág̃a reñevendesiro'óta Pedro ha evy'aiténe porque kóa ko mba'e ndorrevelái ndéve peteĩ kuimba'e, carne ni sangre. Yvypóra ndorrevelái ndéve, sino che Ruete oĩva yvágape. Ha upépe mba'e la oikuaa? Algunos he'i, Yo tengo la revelación del Padre, he'i, Jesús es Jehová, he'i, Yahweh es Yahshua, he'íne. Ha, ha Pédrope ojerrevela otra cosa. El Padre orrevela Pédrope otra cosa, el Padre orrevela Pablo, apóstol Páblope otra cosa, ha lo mitã oreko otra revelación ha he'i del Padre, ha no py. No, ha ndoikéi che akãme péva ko casco he'i No, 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 no. Jajesarekóra ryke'y, ñañatende porã. Pa pe revelación ñande ja'e jarekoha hína. Eh, oúvarõ añetehágui Ñandejára jaguetégui, ñande hesakã de otro la ñande rekove. Eh, hesakã de otro ñande pe iñe'ẽ avei. Ha jajapose pe iñe'ẽ. Pe he'iháicha, nañakontreamo'ãi jahekáta jakumpli hag̃ua. Ndajahekamo'ãi ñakontra hag̃ua, jahekáta moõpa ikatu oĩ ñandefavorese jakumpli hag̃ua pe iñe'ẽ. Péva la revelación ha he'i, el apóstol Pablo he'i pe che sy ryépe aĩrõ guare moõi. Guatamína hína. Ha mboýpi oĩ peichagua hína la escogido ma ha este ko'ág̃a opáyva ohóvo. Pe revelación orrecibía oho hína ko'ág̃a hetaiterei oĩ, heta oĩ ñane renóiva, heta oĩ omboúva ñande audio, heta oĩ ñande felicitáva pe Facebook, opáy lo mitã, Ma'éna la Yahshua ngo ndaha'éi la Yahweh ra'e. Ma'éna la Yahshua ou ombo'e la Torá ra'e. Ma'éna. Ko'ã mandamiento ngo oĩ ra'e guiti vigente ndopotíri opáy lo mitã, oiko la revelación. Ha upéva oñepyrũ va'ekue aja pe revelación ko'ã ñande og̃uahẽ hag̃ua pe kuaapýpe enseñanza og̃uahẽ hag̃ua ñande este israelita, ñande ko israelita injertado hína ryke'y, según Romanos capítulo 11, versículo 17 ha Romanos 11, 24, ha según Efesios capítulo este upéva la hi'ã upéva la hi'ã jaleemi lo mitã Pues lo mitãgui he'i ñandéngo ñañeinjertánte en la no, no, no. El apóstol Pablo nde'íri ñande jaje'injertaha la en la iglesia. Ni una parte el apóstol Pablo nde'íri que nosotros fuimos injertados a la iglesia. Ha'e he'i nde león Romano 11, 17, 24 ñande peteĩ olivo ka'aguy kuri he'i. Pero upéi jatu ñañeinjerta la planta natural Israel-go hína upéva. Elee porã, eleepaite arã upépe ndaha'éi iglesia, por favor. Ha upéi este Efesios 2, 11 o 2, 12. 2, 12 pe la he'ía pe upérõ guaréngo he'i peẽ peĩ akue Yahshua ha Mashiach'ỹre, mombyry pemi upe tavaygua Israel, Israélgui he'i. Peẽ ndaha'éikuri israelita he'i. Pórke peẽ pendehegui oĩ ahéno kuri umi pákto, umi promésa, ha peẽ peĩ kuri ndapeguerekói kuri esperánsa ha ndapeguerekói kuri peteĩ pende Jára ha'e ajague, ha peiko ko mundopýre péicha. Ha upéva ñande, ndañaiméi kuri en la promésa, ndañaiméi la pákto, la nuévo páktope ndañaiméi kuri. Péro he'i, mediante Yahshua, upe rire ha'e he'i, mediante Yahshua, ñande jahopyty ko'ã he'i. Versículo 13-pe. Ko'ág̃a katu Yahshua HaMashiach rupive, peẽ peĩ guare mombyry he'i. Ha ko'ág̃a katu Yahshua rupive he'i, ha upe huguy oñuhẽ akuégui peẽ peikéma pe táva Israelguándi. Ñañeinherta upépe. Guatamíne, pemaña porãntena la he'íva Efesios 2, 12, 13-pe oĩva. 2, 12, 13. Y en aquel tiempo estabais sin el Masías Yahoshua, alejado de la ciudadanía de Israel y ajeno a los pactos de la promesa, sin esperanza y sin Elohim en el mundo. Pero ahora en el Masías Yahoshua, vosotros que en otro tiempo estabais lejos, habéis sido hechos cercanos por la sangre del Masías. Ha moõ pe oexplika jey ha'e pe romano-pe he'i ñañeinherta. Mba'éta he'ise la inherta? Eĩ ijypýpe pio. No, che jágui. Inhertado he'ise ja hese, eprende hese, eñankambu hese, ejadata hese, eñemboho'o hese. Máre Israel, ciudadanía israelita, por medio del Masías. Por medio del Masías. Así es que ndegustákena ndegustái pe israelita. Israelita. Injertado. Ndaha'éi israelita puro de sangre. Pero sí, jarekóma la el mismo pacto, la, ya, pe pacto ojapo va'ekue, viste que Yahweh ha'ekuéra omondoro va'ekue la pacto, antiguo pacto allá. Ha'ekuéra he'i va'ekue, entero mba'e nde eréa Yahweh ore rojapóta, rokumplipaitéta la mandamiento. Upéi oñemoleãleãnte ha ojapipaite otro lado he'i omondoro, omopẽ la, omondoro, omondoho la otrosa la ipacto he'i. Ha la pacto ko ndaha'éi la mandamiento he'i. La pacto ko hína pe compromiso ojapo va'ekue ha'ekuéra ha nokumplíri, porque la mandamiento opyta. Ha oguenoha ko'ág̃a jey oĩ jey Yahshua rupive, ha upépe ñandejapaitéma ñande como injerto, israelita injertado ha jaike la pacto-pe, la nuevo pacto-pe. Ha mba'éicha jaike la nuevo pacto-pe como israelita, como pueblo de Yahweh? Mba'éicha jaike ñande como israelita injertado? Mba'éicha jaike upe pacto-pe? Hebreo 8:10-pe he'i, Y pondré mi ley en su corazón, y ótrope he'i, Y escribiré mi ley, ahaíta la che léi pe iñakã kotypekuéra. Héẽ, ha che chupekuéra g̃uarã itúata, ha ha'ekuéra chéve g̃uarã peteĩ che retãta. Héẽ, ha'ekuéra he'íta che, che Jára. Héẽ, ha che ha'éta chupekuéra che retã, che escogido. Héẽ, naimína he'i. Eleéntena Jeremías 31, 31, 31, 31, 33 ha Hebreo este, capítulo 8, versículo 10. Ha upépe he'i, Iklaroitei. Ha entonces ko'ág̃a pe upéva la oikóva hína ko'ã Galataguakuéra orresivi péva pe mensáhe, ha'ekuéra ndoikuaái ha ko'ág̃a hetaite tiémpoma ha'ekuéra kuri oikose la de israelita apytépe. Penemandu'ápa pe introducción jajapórõ guare? Héẽ, ko'ã Galataguakueragua hetaitei oĩ kuri gentil, este, oĩ kuri judío oñegentilisa va'ekue, oiko jey, ha oiko oiko jey umi ndoroviáiva apytépe ha hetaitei mba'e oheja reipa hikuái la iléi umi aja. Oñemomombyrypa Ñandejára Yahweh-gui hikuái. Péro oĩ kuri la expatriado judioitéva oĩ aja la ombo'éva la obra de la ley, ombo'éva la Torá de Moisés, la ley de Moisés umi aja. Péro ko'ã expatriado umi tetã ambuéipe oĩ. Ha ko'ã oavri la sinagoga. Ha ko'ã arapykuéri ou ko'ã judiokuéra isarambipákue ha hesaraipáma la ileikuérai. Ja'e chupe upéicha. Oñemeklapáma va'ekue la umi ótro tetãguándi. Ha upéi ko'ã, upéva la judío expatriado hína. Judío expatriado gentilizado. Ha upéi ko'ã rapykuéri ou la gentile temeroso. Ha oho avei la sinagógape ko'ã judío expatriado-kuéra oñegentilizada-kuéra rapykuéri. Ha oho la la mba'éicha piko la oñembyatyhápe umi judiokuéra ombo'ehápe la léi. Aja, ha oaprende hikuái. Ha ko'ã rapykuéri oaparece la lealmente la gentile paganoite voi, la nontendeiete mba'evete voi aja. Ha og̃uahẽ chupekuéra ahí la mensaje. Y ko'ã enterovéagui, ko'ã persona, ko'ã ñande jacitágui hína, ko'ã diferente tipo de gentiles, gui oiko la israelita injertado, upéva la mensaje el apóstol Pablo orahágui chupekuéra. Peẽme, peẽ kuri expatriado he'i gentilizado ndaperekovéima arte ni parte, ko'ã judío oúva amoite Israélguinte la superior hikuái porque ha'ekuéra oreko la sangre judía pe amo ou ombo'e la Torá, la ley, nambrena. Ha'ekuéra oabri la sinagoga, ha'ekuéra la comandante. Pero he'i el apóstol Pablo, che aju aru peẽme peteĩ noticia, la buena noticia. Ko peẽ pendejapaite ko'ág̃a injerto-pe por el sacrificio del Masías, peẽ ko'ág̃a israelitapaite jey chupe. Guau! Ovy'apa loĩta. Ha ovy'apa umi gentil pagano oĩ ke upe apytépe ñane ñe'ẽ oĩ kuri. Upe Ñandejára ñande, ñande ndajarekói va'ekue la nañeimi va'ekue la pacto-pe, ndajaikuaái va'ekue mávapa la Yahweh, la Yahshua, ndajaikuaái va'ekue mba'éva la mandamiento pe amóva jaikónte. Ha upépe ko'ág̃a ñajerrekata ñanderopyty avei pe sacrificio rupi. Upévare ñantende porã ryke'y la he'íove hína pe apóstol Pablo pe Románope capítulo 11-pe nde'íri upépe hína ko'ág̃a peñeinhertáta oikóta pendeviti pueblo pyahu héra iglesia. No, upéva peteĩ mala interpretación ryke'y. Ndaha'éina. Israel hína la ñañesimbra. Olivo ka'aguy he'i ñandégui, mba'eichagua hi'uva. Hi'urapa, ikarachapa, hasypa, contaminadopa. Ha ou la tronco principal allá. Moõpe oĩ la tronco principal, la Torá pura, moõ oĩ la cuna de la fe verdadera, máva oreko la promesa, la pacto. Israel. Ha upépe ñañesimbra Israel. Ha upépe ñañepyrũ jakambu, ñañeinherta ha ñañesanea. Ha japroducítama ahí, ha'ekuéraichagua oproducía fruto ahí. Ndaha'evéima la mba'e ka'aguy japroducíta, fruto silvestre, sino fruto de la planta natural de Israel. ¿Y cuál es el fruto de la planta natural de Israel? Los man, claro, la práctica de los mandamientos, la pronunciación del nombre correcto de Yahweh, de su hijo Yahshua HaMashiach. La Torá pura, la ley de Moisés vigente para nosotros en estos tiempos. Pero, ha ya, ya pillapaitéma, ya. Oĩetéma. No, ñande ndaha'e, ñande, ñande ndaha'evéima gentil. Pa la hi'ã, porque algunos oiko he'i, no, ñande iglesia, ñande gentil, he'i ñande oguakue el apóstol Pablo pe amo, no, ko'ág̃a ñande jaexplica hína upéva kuri ha ñantendéma aja mba'eichagua gentil-pe. Mba'e, la, ma'erã el apóstol Pablo ou la gentil-pe, la gentil-kuérape ra'e, ojapo hag̃ua chugui pueblo de Yahweh. Ha mba'éicha héra pe pueblo de Yahweh ndahérai iglesia. Ndahérai pentecostal, ndahérai bautista, ndahérai católico, ndahérai evangélico, héra tiene un nombre de un pueblo, orekoti tetã réra, mba'éicha? Israel, Israel. Haré un pacto con Israel, con mi casa, con la casa de Israel. Y ellos serán mi pueblo y yo les seré a ellos por Elohim. Héẽ, pondré mi ley en su corazón. Héẽ, pépe ñandejavaitéma, injertado. Oĩetéma upéicha oĩna, ja hesakãma ñande oho. Este, peẽngo peikuaa yma peiko guare gentílcha ramo, he'i. Péicha peiko va'ekue desatinado he'i, ha pejegueraha ápe upéutu umi ojeguerahaháicha santo ta'anga'i oñemomba'etuicha va'ekue ojehupímiva umi ati'y ári, he'i. Ni umi santo ta'anga'i ídolo noñe'ẽicha, he'i. Upéicha peiko va'ekue, he'i. Gentil-rõ guare, he'i. Oimeha otro lado rei lo mitã pende raha, he'i. Ko'ág̃a katu nahanimo'ãi. Mba'ére he'i upéicha? Sabéis que cuando erais gentiles se os extraviaba llevándoos como os se llevaba a los ídolos mudos. Cuando erais gentiles, he'i. Máva piko judío, judío, perdón, ápe piko oñe'ẽ hína, Mba'éicha piko israelita puro-ve? A quién va dirigido la carta? A los gentiles convertidos. Pe en esta vez ñatopa Corintio-pe maĩ. Ko'ã hína la oguerovia Yahshua HaMashiach-pe, opracticaba la mandamiento de la ley vigente, Torah pura, omboykea la obra de la ley kuéra. Sí, ha ápe he'i, no, peẽ yma gentiles akue, ko'ág̃a ndaha'evéima ko'ã ciudadano israelita he'i. Moõve ojatopa upéva? Efesios 2, 2, 13, 2, 12, 13. No, ha jaleénte ko. Péango oĩ Primera de Corintios 12, 2-pe. Jaikuaa hag̃ua la ndaha'eveimaha ñande la anive jaiko ja'e. No, ñande gentil ndajarekói arte ni parte la ley-pe. Oĩma upéicha. La nde erérõ ndejehe upéicha. Bueno, ha anive eréti upéicha la nde pueblo de Yahweha. Porque la gentil he'ise pe ndorekóia arte ni parte la pacto-pe, ndoikuaáia Yahweh-pe, nocumplíria ni un mandamiento, oiko atrás de los ídolos. Ha la nde méo ndaha'evéima upeichagua ha la ijeroviárõ la Ñandejára Yahweh-re, ha ijeroviárõ la ita'ýrare, entonces practicáma nde'ã la ley. Ha ja ndoikovéima ndehegui la gentiles, los diez mandamientos-kuéra. Ejapóma nde haguéicha amigo. Mba'éicha piko nde, mba'éiko péva ja. Nde ere ndejehe gentil ha nde lo mímonte eikeséta Nueva Jerusalén-pe siendo gentil. La, la, la Nueva Jerusalén no descende ahora sobre la tierra. Ni peteĩ gentil ndoikemo'ãi upépe. Péva la ha'e porãitétava peẽme. Héẽ, ndeeremo'ãi chéve, no, yo como iglesia, héẽ, yo como santo, yo como, no, no, upépe ndoikemo'ãi ni peteĩ gentil. Upépe oreko 12 puerta orekóta hína la Nueva Jerusalén. Emañami Apocalipsis 21, 12-pe. Ha he'i la Nueva Jerusalén, ha la odescendéta hína ha upépe máva la oikéta upépe. Ou ha'óra la Nueva Jerusalén celestial sobre la tierra. Tenía un muro grande y alto con 12 puertas, y en la puerta 12 ángeles y nombres inscritos, que son los de las 12 tribus de los hijos de Israel. Yoshirũ, ha ndéiko eikese como gentil hína la Nueva Jerusalén-pe. Como iglesia gentil, sin ley, sin mandamiento. No. Israelita. Ha moõpa oikóta ndéi la israelita? Por medio del sacrificio de Yahoshua, injertado según el apóstol Pablo. Allá. Ha ekumplíma nde la mandamiento. Ha upépe sí, ndejáta por uno de las 12 puertas. Nde'íri orekoha 13 puertas, una puerta extra para los gentiles que se convierten. No. Atención con esto. Oĩetéma upéicha. Ave japytáta ko'ág̃a, jajotopa jeýta péva ko ñane programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá. Vokoiete nde ryke'ykuéra ja ou vove ko'ẽtĩndema ñañohendu jeýta. Maymáva oñe'ẽva peẽme Roy Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua. Jajotopáta. Shalom, shalom.